Bapak lo. Bapak lo. Woi, lo lagi berak. Gas di sini. Buset. Buruan, kita mau masak. Bapak lo. Ampun dah lo. Orang naukan banget, gua lagi enakan. Gas. Emang lo orang bisa teh meninggal masukin ke lubang, diteken, terus dipulir. Embung, kalau meleduk, nanti kita modar, enak banget deh bapak lo kawin lagi. Astagfirullahaladzim, Sumi, Sumi. Tapi pikiran lu apa ke situ-situ? Berarti gua mah kalau meleduk di bagian murun gua mah orang apa-apa. Emang kata lu gua begana yang tukang ngejinakin bom. Iya, gua gak tahu. Jangan-jangan lu yang pengen kawin lagi sama mantan lu noh, si Romli yang palanya pitak. Apa sama si Rojali lu yang pantat kuning gol nonton. Udah sana, bukan segala dipasang. Awas kalau nanyain makan pengen ngopi, ge. Puasa hari ini mah.